Samband við okkur og færðu rafmagnið þegar þú flytur. Ekki gleyma stuðinu. Orkusalan. Hver ert þú? Ég heiti Andy Sachs og ég ný útskrifuð úr Norðvestern Háskóla. Og hvað ertu að gera hér? Já, ég tel mig geta staðið mig mjög vel sem aðstoðkona þín. Ég kom til New York til að vera blaðamaður. Og ég var aðalritstjórinn hjá Daily Northwestern og ég vann landskeppni háskólablaðamanna með greinum mínum af hverju hundar elska að vera í ól. Svo vann ég líka upplestrarkeppnina í 7. bekk og ég fékk viðurkenningu fyrir framúrskarandi árangur í dönsku og ég er mjög dugleg og stundvís og ég er svo sannarlega með bein í nefinu og ég veit kannski ekki mikið tísku en ég er mjög fljót að læra. Move! Jesus Kristur, ættum að sjá hvað Gwenni það. Já, en hvernig stendur sem það því að þú varst dráin í tískublaði? Ég meina, maður tekið símavitann við þig. Nei, ekki vera fín. Ég er bara að segja. Nei, sko, Móli, Miranda Priestly er nefnilega þekkt fyrir að vera mjög ófyrirsjáanleg og erfið. Alltaf þegar þessi hendur að... Náðu nýjastu pratatöskuna og komdu með hana hingað. Þú verður að sækja típurana á fótbolta. Náðu í Ralph Lauren fyrir mig á línu. Ég vildi bara óska þess að ég vissi hvað ég geti gert til þess að... Nigel! Nei. Gerðu það! Þú lofar að gera þá hvern einasta lið sem ég segir að gera. Já. Robert, Selma. Já. Ok, on it, on it. Ef að þú verður rekinn, þá geti ég misst af Parísaferðinni. Ef það gerist. Þá mun ég leita þér í hverju meil, þú skyndir fyrir það vatnsins og ég mun... Byggja á að reka mig! Ég sé mikið af sjálfri mér í þér. Ég held að ég sé bara alls ekki þannig. Ég gæti bara aldrei gert það sem þú gerðir. En þú ert nú þegar búinn að. Við Emilíu, þú valdir að komast fram fyrir. Til þess að ná langt, þá eru svona ákvarðanir nauðsynlegar. En... Hvað ef þetta er bara ekkert það sem ég vil? Hvað ég vil ekki lifa lífinu mínu eins og þú? Láttu ekki eins og fífl andlega. Allir vilja þetta. Það vilja allir vera við. Thank you.